chini media persons rokno belai belai kheno hambai ma rwo. Karon tini hai dino je chini sara Tripura rajyo chini Tiprasa rokni bwskango kok thaisa thainwi kok sanani je subida rwmani bagwi chini media person rokno puila o belai belai kheno hambai ma rwo. Boni loge loge o ang kaisa kok sagani muchungo je tini CPM rok, khas khlaiwi CPM parties rok chini Tiprasa rokno sokomornani bagwi sei Rajendra Sason amol thekeino je planning khlaiwi jara chini Tiprasa rok je songkha 92% tongmani no tini songkha logisto porinoto khlai rwnai. O party Bharoter Communist Party Marxbadi ni netritwo rok nini chairna athana pasiga neta rok jebabe chini bubagrani uporo kok silsai tongmani. Bono ang chajakya wngwino kisa tini joto Tripura rajyoni tama wanjwi, tama borok, tama Muslim, joto jati dhormo nirbisheshe jotoni bwskango kok thaisa thainwi sa muchungo. Kok wngkha je chini Tripura hasteo je chini Bharatborshoni je Songbidanni mote illegal immigrants rok, illegal immigrant ni against o Article number 6 Citizenship 1955 Act motabek chini Tripura hasteo illegal immigrants rok kuno babe no Tripura rajyo o citizenship si mas manmaya. Sei khetre o Communist Party ni neta thwi thangjak Nipen Chakraborty, Dosoroth Debno bona. Oro jagao borok phaimani yagulo chini Tripura hasteo 373 ta detention camp borokni bagwi khlaijakha, borokno narwkjakha. Sei somoyo chini Bharatborshoni Pradhan Mantri Jawaharlal Nehru tongmani, Swarashtra Mantri tongmani Gobindo Ballabh Panthaji tongmani. Sei somoyono ekta sukousole chini Tripura rajyoni bamponthi neta Dosoroth Debno sikari morok bebohar khlaiwi Dosoroth Deb bono hwnkha, tini udbasturok jara soronarthi wng phainai, borokni ungkulok chwng jodi si tini bachai lahang khlai, bwskang election o kheino borok chwngno vote rwnai, vote rwlahang khe chwng pass wngnai, pass wnglahang khe Dosoroth babu apni hoben mukhyamantri. Eibhabe Dosoroth Debbarmano prolobon phunuk rogwi jara Bangladesh ni phainai borokno permanent babe settlement roni bang borokno orni o Tripura hasteo citizenship roni bangwi Nipen Chakraborty tang khlaikha. Durga Chaudhary Parago buk hortal khlai rwkha Ganamukti Porishod rokno twiwi. Ar ekdige Gobindo Ballabh Pantha hwnphaikha, Dosoroth babu, nwng je tabok ei andolon buk hortal khlaimani, bo ek dino nirokni Tiprasa rok khesarok ma rwnai. Ei kok samani porei bo hai Delhi o kiphilwi thangkha. Kiphilwi thangmani porei Nipen Chakraborty chalak khlaikha. Detention camp o khoroksa lungjak doroma bono twi phaiwi borokni buk hortal khlaimani camp o rokoroi rogwi, rokoroi romani teini dino kheno o borok thwi thangkha. Thwi thangmani yagulo kheno teibo turjur andolon wngkha. Andolon wngmani pore kheno 23 din ni mathao hwnkhe borokni dabi no central government manwi mana. Ei bhabei no chini Tripura rajyo o chini Tiprasa je songkha logu, ei bhabe CPM rok sukousol khlaiwi chini Tiprasa rokno songkha logisto porinoto khlaiwi chini Tiprasa rokno sokomornani borok prochesta namani. Boni swkang wngkha aro jaga tin jona thwikha, Kumari, Moduti, Rupasri. Eibhabe no Communist Party rok chini Tripura sarokno sokomornani bangwi sei rajoino sason amol thikei no Communist Party rokni je borokni je uddesho aste aste puron wngwi chwng aste aste chini Tiprasa rok songkhaloghisto o porinoto wng thangkha. Tei sei jaga ang kok sani muchungo kaisa jaga Radha Babu je kok sakha. Oro jaga o bubagra meeting khlai thangphuru Communist Parties rok kuno development khlaiya. Bono bengai Radha Babu kok sakha je ei je community hall Communist ni amolo no wng, aro jaga bo community hall Communist Party ni amolo no wng, eibhabe je kok samani community hall bai chini Tiprasa rokni kuno ase jaiya. Chini Tripura aro ja community hall mane CPM party hai ekta political rokni, political thwngjaknai moidan hai se bo khe. Tei sei community hall no no je Tiprasa ni development hi bo je hona khlai, bono ang khe kwtha jakya. Tini jara je party Tiprasa rokno sokomorani bangwi sei CPM ni amolo no ekta ceiling case name toiri khlaiwi chini Tiprasa rokni jaga hajare hajare jaga tongmano ekta simito khlai rogwi chini jaga Tiprasani jaga seinai sei Communist Party rok borok tini je borokni Tiprasani dorodi hin gosei tongnai rok. Tini le chini Tiprasa rok bo buchi bai khna. Tini le je party chini Tiprasa rokni dongsokari dol, Communist Party dol, o party o chini Tiprasa rok tini le kwrwi khna. Hin kha kamani kintu YouTube, Facebook bo nai nai khlai. Aro jaga chairana, athana, pansigani neta rok. Je jaga o TYF ni convention, sei jaga o TYF ni neta rok kok wanjwi bai sa. Tar ortho twma? Bekti sartho ang Manik Sarkar no chamchagiri khlai tongo hokha. Ang Tiprasa rokni against o, Greater Tipraland ni against o kok salhang khlai, tini Manik Sarkar khusi. Tini ang khusi khlai malhang khlai, party ni pod theke ang kuchuk de kano. Agami dino ang MLA post de mano. Ei wansugwi ek ekta TYF Tripura Upojati Jubo Federation, Communist Party ni dolo taksa si upojati hin si borok bumung narwklai kho. Othocho oro jaga chwng upojati le jonojati ba chwng omo khe si tong. Haphano Tripura Upojati Jubo Federation ni ekta bibagiyo convention o ang nugo. Aro jaga pura homsagiri khlaino chini Tiprasa no sorbonas khlaikha ei Communist Party ni chini Tiprasa netritto tongnai rok. Boni pore oro jaga o CPM ni neta Lojja Kwrwi bo ekta kok sakha. Madhab Bari o guli kokjagwi si tini BJP rok bai Tipra Motha rok kwthalai. Ang oro jaga o Communist Party ni neta no proshno khlaini muchungo. Bir Chandra Monu o nirok Communist Party rok, Sridham Pal rok, gotna tangsojagwi, nokni CPM ni bokhorok football hai thwngjagwi, 1988 o 88 kalo din, nirok jeta kok samani. Nirok le gotna tangsojak si, nirok ni CPM ni bokhorok si football thwngjak si. Tini sei Congress bai si tini India jut wnglai. Nirok le lachiya de. Je tini India jut bai tini Communist Party, Congress bai jibono si mililaiya. Jephru phasi nirok malai lai langkhe si jephru phasi bulaijak, toiklaijak. tini Bharatiya Janata Party Tripura rajyo khomota phaimani yagulo nirok Tiprasani kok ekta kok de nirok saimakha parliament o? Chini Bubagra, chini Maharaj, chini Bubagra. Tini nirok hai MP wngya, sangsod wngya phano. Nirok MP wngnai sai, nirokni designation sai. Designation kwrwi phano, designation, nirokni designation se kotor kuk khlaiwi. Tini Tiprasano central government ni kuno podadhikar no chini Tiprasa rokno siniya. Tini sinikha. Tini sara Bharat borso ni borok sinikha Tiprasa oro Tripura o tongo hwnwi. Tini Amit Shah ji bo sano aige jara o Bharat borso sason khlainai nini Manmohan Singh, nini tabok yani o Tripura rajyo jara omo tongnai rok, borok oitihasik nirok bai ekta gaddari khlaikha, Amit Shah ji sano sikar khlaikha. Tini Amit Shah khud nijeno Tripura rajyo phaiwi panch Jiten Babu sakha BJP ni khonjori o BJP bai khasa choi narwkjakha Pradyut Kishore. Aige hwnkha Maharaj, ta kheno Pradyut Kishore directly. Ei je age Maharaj, pore hwnkhe Pradyut. Bono hwno bekti sartho. Jokhon te BJP bai, omo bai, CPM bai, Congress bai, jotono hwnwi tongo. Chini Tiprasa rokno jara mwthang tisani bangwi jei party writing pad o signature khlai rwnai, chwng party sati naiya, o dol bai no chwng thangnai. Sei jaga o Meghalaya antor je Buru rokni somosya no somadhan khlaimani ang khlaio, Bubagra hwnmani no ang ta hwndi. Eibhabe ekta chini Bubagra no je humki rwmani. Samung no orono mwthakjakha, jotono hambai.